Hwnkhe fog nozzle brush. Hwnkhe dividing ditching. Collecting ditching, abo khe hand control brush. Abo Kokborok bai kaham khai sai bujok kisa. Kokborok bai mane special khe. Abo khe hor nangphru. Chwng gari ni hoite oro thepanai. Thepakha khai oro chini ichha mote khe chwng bono twi kom khai besi khai. Horni bujiya o, jodi hor kwbang thang khai, obono kwbang khe saroknani, twi besi je jaga twi kom thang khai, hor bo kisa chikon khai, aste khe khai kha abo control khai mano ta. Mane twi speed khainani ta. Twi speed khaina wngkha bo pura, khai kha bo speed khai datino twi pai thanai, gari bisingo datino twi pai thang khai. Hor kotor khai chini twi kwrwi khai chwng osubida wngo. Hai bo khe o bini bumung khe hand control brush. Obo khe twi no kisa misa khe bo nije control khai sarok mano. O khe obo simi function khai. Hwnkhe o je tei manwi rok khe? Obo khe deboucher brush. Obo bo same mote no, obo khe gurirwi o je abo twi sarnai operator. Bo jodi bwskang hor tung thang khai, twi no yang bwskango twi saroi, bwskango jet khaioi, aste aste agoi thangmanani brush obo khai, deboucher brush. Mane hor no kom kom khe thangnai ma? Hor bwskango thang khe chwng direct gana thangwi twi sarmaya ble, tongman bagwi. Puila khe abo bai sanai, sai abo bai kom ri thangranai na? Thangnai ta. Abo nije ago thangna bagwi, nije safety bagwi, abono aste aste khe spray khai khe, jet khe aste aste khe swprakgwi twi spot o tangnai ta abono. Bo khe? Fog nozzle. Abo khe jemon hachal, jemon o janala rogo, bisingo je hor tong khai, janala bising rogo, direct khe hachal khe chok khe hor bo twi no thupsa khai pathangman ta bo khai. Khe fog khai mwsang khai wasa hai khe khai mano. Watwi hai ta bo khai. Obo ktorma khe? Bode? Obo khe divided ditching. Mane abo khe twi ni ar khe point khe thepanai ma? Kaini, kaini point ko ayo kaisa khe thangmano. Bo khe? Obo to one time use. One time use. Tao je kuno nang tong ha ro jaga hwnkhe. Obono waisa beno to press khai buthanai. Obo to one time, direct service. Oh, belai khe hambai sir ni mung kisa? Ani bumung khe Kalendra Reang, Samunu Fire Station ni station officer. Oh, hambai sir nono.